mataka nikua au veikidavaki tiko yani e Viti ni ka ciwa ni siga ni vula o Okosita. Au na vakaitavi toka saka na mataka nikua, meu na kauti keda tiko yani vakamalua vakalekaleka na inaki ni siga nikua. Oti sa na qai keitou mai veitalanoa toka i cake vata kei na rua tale na veitokani me vakavure vakasama tiko yani vei keda me baleta tiko na siga nikua kei na veika e vauca, kei na veika e muria. Naka, na mataka nikua sa da vakavinavinaka ni da mai donuya tiko na vosa vakaperitania World Indigenous Day. Siga ni kawa iTaukei ni vanua e vuravura. Da na dabe tiko, da na mai vakataroga, sa cava da caka tiko oqo? Se cava na kena inaki? Se kevaka me da taroga sara tiko me siro, a cava na yaga ni siga nikua? Sa na noqu itavi meu vakararamataki keda tiko ena taro bibi qo. Vinaka. Na siga nikua, na siga ni kawa iTaukei e vuravura, e ratou e vakavuna mai na matabose ni vuravura, o United Nations. E vure mai na dua na bose ena 1982. Era a lialiaci mai na matabose kei vuravura, ka ra sa nanuma me nanumi tale ga na kawa iTaukei e veiyasai vuravura. Ia, vei keda e Viti, da kalougata vakalevu. E levu na ka e maroroi vinaka tu ena noda vanua me vakatauvatani kei ira na kawa iTaukei, ira na wekada na Pasifika kei ira na veiyasai vuravura. Dua na ivakaraitaki ni da maroroi vinaka tu na kawa iTaukei, da dau guilecava. Ia meu na cavuta nikua me sala tiko ni veivakamenemenei, sala tale tiko ni veivakadeitaki. Eda kalougata vakalevu ni tiko e dua na tabacakacaka, tabacakacaka iTaukei. Da na rai vei ira so na wekada ena yatu Pasifika, e sega na tabacakacaka vaqo me baleti ira kei na kawa iTaukei. E vakalawataki tu, qai tiko tale na veitabana veiwekani tale eso me vaka na matabose ni qele maroroi, e sega na veivanua tale eso. Qai tiko tale na tabana era vakaduri vakalawa me ra veivakailavotaki na veivakatorocaketaki. Dua da kila vinaka, toka ga qo loma ni bai, e draiba na matabose ni lavo maroroi, Taukei Trust Fund. Qai tiko tale ko na kena tabana levu, ko e qarava tiko na vakabula ilavo, vakatubu ilavo, Fijian Holdings, Unit Trust, Fijian Holdings. Da kalougata vakalevu o keda e Viti. Qai tiko tale na kena veikoronivuli era vakaduri na veitikina, koronivuli primary. Qai tiko tale na kena tokoni tiko, vakabulabulataki tiko na vosa vakaviti, sa vakatavulici tiko na vica na university, na noda toqo e Muanivatu. E vakavulici sara tiko ga na vakadidiketaki ni vosa, linguistics, vernacular. Era vica na vakalesilesi ena tabacakacaka sa ra curuma oti na vula ya, sa ra lai vaivola mai kina. Da kalougata vakalevu. Ia vei ira na so na wekada, kevaka da rai mada i na vanua ni o balavu vulavula, sega, era tagica tu na veika da sotava tu qo. Ni da na rai vei iratou na wekadatou era taukei tiko mai New Caledonia, era kana ko sa qai yawa sara qo, tatadra, tatadra levu sara vei ira. Era dabe na vakai ira, ira veivosaki tiko ga ena vosa ni vulagi ni Varanise. Da kalougata, e tayana tu, a volitaki keda tu na veika e matanataki ena vosa vakaviti, na itovo vakaviti, cakacaka ni liga. Na veika e qaravi tiko na veiyasana. Ni tiko mada ga na valenivolavola yasana, da vosa tiko na vosa vakaviti. Qo da donuya tiko na macawa ni Bose Viti, e lagati tiko na sere ena vosa vakaviti. Da kalougata vakalevu i Viti. Ia, vakavinavinaka ni gauna oqo me da mai nanuma na noda kalougata, me da nanuma tale, me da na mareqeta, me na maroroi, ka da nanumi ira tale ga ira na kawa iTaukei era bikai tu, era tiko na nodra vanua, era rawa ni vakatokai tiko ena irairai se na vakaivolatabu o tiki ni siliva, era yali tiko ga na nodra vanua. Ia, ya na inaki a vakaduri mai kina me da vakananuma kina na gauna na kawa iTaukei e vuravura. Ko me vaka da sa raica tiko, au sa toka ya ena nodatou lalai na yavu, na kena tauyavu. Na mataka nikua au na gadreva me da rai lesu mada ena vola i Jeremaia wase 6, dua na sala ka vakararai, e taroga na ilawalawa makawa. Oqo dua na vakanananu ni da na raica lesu, taroga na ilawalawa makawa. Ia, na ilawalawa oqo na rai kauti keda lesu tiko na ituvaki ni vosa vakaviti ena noda vanua. Vei keda e Viti, vei kemuni na sema tiko mai ina veiyasai Viti kei valagi ena volamata, au na tekivu ena matanifika na iwiliwili ni yasana vata kei na tikina kei na koro. E 1171 na koro e Viti. E 14 na kena yasana. Ni da sota na matanifika sa qai va tale tiko oqo na kena vidavidai. Na wiliwili yavusa, wiliwili mataqali, wiliwili tokatoka. Sa koto ya na kena matanifika. Ia, ya na yasana na matanifika. Na kena wasewase, na keda, na noda wasei o keda na iTaukei. Au na sega ni curuma tale kena matailalai. Au sa na yalataka mada na matanifika oya. Au sa na kauti keda sara na irairai, na roka, na ituvaki ni vosa e Viti. Ena noda vanua, levu beka vei kemuni na sega ni kila, e rua tiko na noda vosa. Dua na vosa ni muaira, Western Fiji. Dua tale na vosa ni muaicake. Ni eda na kila, mo ni na kila tiko, sa da veiwekani, veisemati, veikilai mai vakadede, sa rawarawa na noda veikilai vosa, ia e rua tiko ga na vosa. Ena rai vakavadidike vosa, linguistics. E rua dina tiko na vosa. Vosa mai na sasa vakara, kei na vosa na sasa vaqo me tekivu qo lako sara yani Vanua Levu ko Vutaniyatulau. Ia, meu na vidavida mada na vosa kece era sa, e sega ni vidai sara vakamatailalai, era vidai vakauma vosa. Kevaka meda na raica na vosa ena muaira, era wili kece kina na vosa kece ni yasana o Ba, vakavo na vosa mai Navai, volekati Nadarivatu, baleta ra vosataka na vosa vakanasoqo. Wili tale ga kina na vosa kece na yasana o Nadroga, Navosa, vakavo Nadrau, Nabouwaqa, Naga, Rewasau kei Naqelewai. Bau tale ga na vosa kece na yasana o Serua, vakavo Deuba, Sadro, Sauniveuvutau, Nukusere, baleta ra vosa tiko vakanamosi. Wili tale ga kina e dua na wase ena ra kei na mosi, wili kina Wainimakutu, Navuadra, Nadoli, Korovou, Wainilotulevu, Naiyalayala, Nasoqo. Kei na dua na wase ena ra kei na itasiri, wili kina o Nasauvere, Nasavamatawailevu, Narokorokoyawa, Korovou, kei na dua na iwase Sawanikula. Ya kece era vosa tiko na vosa ni muaira kei Viti Levu. Ia, ya e via lima. Sa qai tiko vidavidai tale vakamatailalai, ko mada ga e lima, e? Na kena uma vosa ni ka. Ia, na vosa ni muaicake e walu tiko. Wili kece kina na vosa kece qori, vosa mai Namosi, Waidina, vosa mai Lutu, vosa mai Nadrau, kei Naimasimasi. Wili tale ga kina na vosa mai Tokaimalo, na vosa vakanamena, vosa vakalovoni, Navatu, Solevu, Bua, Navakasiga, Gonedau, Baravi, lako sara na Vualiku, Labasa, Dogotuki, Saqani, Koroalau. Liaca sara na Vatu, Tunuloa, Naweni, Lau, Vanuabalavu, Kadavu, Bau vata kei Rewa. Qo na wasewase vakaumavosa ena lawa vakavadidike vosa, linguistics. Ia, ni da na tiko ga na roka oya, da na raica sara na matanifika ni lewe ni vanua e Viti. Eda lewe vica tiko e Viti, na lewe i Viti. Ena itukutuku sa au taura mai na mona livaliva, e tukuni tiko na keda iwiliwili taucoko e Viti, na kai Viti ga e Viti, sega ni wili kina na tiko na taudaku kei Viti. E 913,030 ka sa sese na noqu vakamacalataki ena kena matanifika, 919339. E Viti, ya na kena iwiliwili taucoko, ia na loma ni wiliwili ya, Eda bola tiko na kawa iTaukei na kena wiliwili e vei 50 na pasede veimama, e. Kena ibalebale, na veimama ni 919, oya na 459, 69, 50. Vakacaca, a keda wiliwili na iTaukei Viti sa toka ya. Sa vinaka. Nanuma tiko e lima tiko na vosa, uma vosa na Muaira kei Viti Levu, e walu na vosa ena Muaicake. Walu kei na lima sa 13. Balebale da taura na wiliwili qo, da qai vida vaka 13. Me qai tukuna vakacaca na iwiliwili ni kawa iTaukei era vosa ena nodra vosa ni vanua, vosa ni sucu, vosa ni vanua. Kevaka era vosataka tiko, e? Kevaka, e a tale ga na taro levu, kevaka era vosataka tiko na vosa ni vanua, na vosa ni sucu, e? Oqo vei keda na nikua, vei kemuni na sarasara tiko mai na volamata, oqo na vosa ni sucu, na vosa ni, koya e oka tiko vei iratou na vosa ni Muaicake kei na Muaira, e sega ni oka kina na voice, se fa mada vaqo, e a varada, sega ni wili tiko ya. Sa vinaka, na keda iwiliwili na iTaukei Viti, nanuma tiko e 459. Ia ni da vida na keda iwiliwili ena 10 vata kei na 13 na uma vosa. Kevaka eda vosa tiko na noda vosa ni vanua, e 35, 359 na kawa iTaukei era vosa tiko na nodra vosa ni vanua. Se era rokova tiko, era doka tiko, era veitalanoa tiko kina. 35,359. Ni da na raica na matanifika, e sega ni toso cake na iwiliwili, sa tekivu me siro. Ia, mai na matanifika i Viti qo, kevaka eda vosa kece tiko ena noda vosa, e? Au vosa tiko yani qo na vosa vakaViti raraba, tiko na noqu vosa. Noqu vosa ya na vosa vaNabena. Ia, mai na wiliwili qo e Viti, da rai mada e vuravura levu. E vica tiko na keda iwiliwili e vuravura, dua e kila? Kua mada ni vakilakila qo. Vavalagi 7.7 billion. Keda iwiliwili taucoko e vuravura, vakatoka ya na kena iwiliwili. Ia, nanuma tiko na keda iwiliwili na kawa iTaukei e 459. Kevaka me qai cakacakataki o keda, na keda iwiliwili, me veidutaitaki kei vuravura levu, na 7.7 qo, e vakatoka qo, e, me vaqo. Na ka pasede ni kawa iTaukei vuravura, keda iwiliwili 459, me qai rau, me qai vidai kei na wiliwili e vuravura. A keda wiliwili e vuravura, ki vei keda na siga nikua, turaga na marama, cauravou, goneyalewa, kemuni na raici tiko mai qo, kei kemuni tiko na volamata. Kevaka me veidutaitaki na keda iwiliwili ena vosa e vuravura, keitou se bera mada ni yacova veimama na pasede. Na keda iwiliwili, sa na iwiliwili, kevaka eda vosa tiko na noda vosa, noda vosa ni vanua, e vuravura, e vakatoka qo na roka, na rairai e vuravura raraba. E vica na seva ni oti na matai ni digo? E va. Sega mada ga ni bau veimama. E va na seva qai tarava na lima. Ena tuvaki o keda ni baleta na ia, na cava na vanua ko tiko mai kina na matanifika. Baleta ya na ile se na yavu e buli kina na siga nikua. Meda, ko ni gole cava? Meda nanuma. Meda qarauna, maroroya, taqomaka. Au donuya ena vica na yabaki sa oti, dua na tuva itutu a vosa kina dua na marama qai vaqo o koya ena koronivuli. Kevaka daru galuvaka na vosa vavalagi, era bini vakaoba na tamata mera vakabula. Ia ni daru galuvaka na nodatou vosa, o cei tale e vuravura me milamila me kauwai kina? Ia kena ka matanifika qo. Tou sa na digitaka me tou galuvaka, tou biliraka, tou buturaka sobu na nodatou vosa. E levu tale na ka era na yali vata kaya. Au na rawa na qai mai veivuke vata kei au rau na noqu itokani me rau na vocia vavudi Serelaka na cava soti na ririko, cava soti na ririkotaki ni na yali. Ni sa buturaki se sega ni kauwaitaki na noda vosa. Dua, rua, tolu, va na saiva. Vei kemuni na tiko mai valagi, ni sa tiko i valagi, ni sa lai vosa vavalagi. Ia ra lako mai na kai valagi, ra mai vosa vakaviti. E na ka me da nanuma tiko, ia raici ira na wekada na Esia, era lako veivanua kece ga, era maroroya na nodra vosa. Kedatou tou vica na saiva qai lima, tou qai vakaolena na nodatou vosa. O cei tale me na qai vakabula? O cei tale me na qai maroroya me ra keli mai o ira sa tiko na ibulubulu? Au vakavinavinaka tiko na tikina gona oqo me da rawa ni veitataunaki tale kina. Ni raica na mata ni veika ya e vuravura, kevaka eda vosa vakaviti tiko, kevaka eda vosa noda vosa ni vanua, na vakatoka na mata ni veika. Da veidutaitaka mada kei na vosa tale eso e vuravura, meu cava i ke na rawa ni qai, ni bera niu na sureti rau noqu itokani me keitou na mai qai vakadeuca, tavulona na veika eso e umani ena vosa. E vuravura oya. Ia, raica mada, qo sa iotioti. Oti qo sa na keitou veitalanoa. E vuravura raraba, kevaka me tuvai na iwiliwili tamata e levu, kena vosa e vakataka oqo na kena irairai. E vosataki vakalevu na vosa vaka-China, na Mandarin. Baleta ni ra iwiliwili levu. Ni kedatou se sega mada ga ni vei 1 na milioni. Tou se bera mada ga na veimama na milioni, tou sa qai via fai tiko vaqo, tou qai English tiko vaqo. E vinaka na vuli vosa valagi. Ia nanuma tiko ni tou na vakawaletaka, eratou na sega ni mosi se tagi o ira mai Bolatagane. Lewe me da lai vosa ni vakaviti, baleta sa sega ni vosa vakaviti na kena ka, o sega. Noda itavi, noda. Da dau tusanaka tiko, sa vakaiyautaka na noda vanua na Kalou. Io, dua vei ira na vosa. Ia ni sa soli vei keda na iyau, e tiko na itavi ni kena yadravi, ni kena maroroi. Raica qo, e bula tu na vosa e vosataki vakalevu duadua e vuravura, na vosa mai China. 1.1 billion. Kedatou se bera mada ni yacova na million. Qai kena ikarua na vosa vakaPeritania. Tou galu nikua, keitou kaya mada ke qai davo dua na lewa me kua ni dua vosa vavalagi, ena bula tiko ga, baleta e 983 na milioni e vuravura era vosa vavalagi, era volavola vavalagi. Qai tarava na vosa mai Hindustan. E 544 na milioni. Qai tarava sara na vosa Spanish. Ia, wili kina mai Europe vata kei iratou mai na ceva ki Amerika. Raica sara tiko na kena veitutu, i vei o Viti. Au nakita meu kauta mai na matanifika oqo, me da rawa ni tu tale mada ka vakararai. Sa vakaevei tiko, o cei tale me na mai vakabula na noda vosa? O cei tale me na mai maroroya na noda vosa? E sega ni mai itavi ni matanitu me mai maroroya na vosa. Baleta o keda kece ni rai tiko mai qo, kemuni na tiko, keda sega ni volai na matanitu, e dau lilia na noda vanua. Keda sega ni kaya vaqo, o yau na kai matanitu. Kena ibalebale me sa itavi ni matanitu na ka kece, sega, na vosa e noda, e lutu na noda dela ni yavu. Kevaka da na kaya tiko e nodratou itavi, ia sa rauta me da va tiko na saiva qai dua na lima. Baleta e sega ni dua na matanitu mai ravuti keda me mai cawadru kina vei keda na noda vosa. O keda ga. Koya ko vakarerevaki kina. Vei ira na wekada mai na New Caledonia, ira na Kanak, ira vosa vaVaranise. Baleta ni sa ra sa lewa, sa taura na nodra vanua na matanitu vaVaranise, ira veitalanoa vakai ira vaVaranise. Vaka tale ga kina ira na wekada mai Tahiti. Era qali tiko vaVaranise, ni ra dabe vakai ira, ira veitalanoa vaVaranise. O kedatou, a cava beka, a ka ga lewa vei keda na cagilaba. Kena vosa e yali, e vakamamadataki. Sa datou na sega ni vosa vakaviti, edatou sa na qai kai vei? Tou sa na qai tu ga vakaviti, tou sa na qana tu ga, tou sa na vakatakarakara tu ga vakaviti. Na tu na veikau, ena tu na uciwai, ena tu na koro, ni yali ga na kena vosa, e dravusa kulukulu, maumau, sega ni dua na betena na noda tiko e Viti se na noda kai Viti. Baleta e vauci tu na vosa na veika kece qo. Kevaka meu galu qo, meu saga meu vakamacala yani so tale na imoimoi ni na sega ni taura. Au diva meu vosa vakacava, ni meu vakamacala yani vei kemuni ni na sega ni taura. Koya ni da na vosa tiko ga vakanoda, ena vakaleleci tiko ga na veikilai tiko na yalo. Sa koya beka na ikau lekaleka mo mai vakamacala kina nikua, mo mai veivakayadrati, veitataunaki tiko vei keda ena mataka nikua, na mata ni veika vata kei na yavu sa biuta toka mai na vakavinaka, sa biuta toka mai na matabose kei vuravura. Na siga nikua, meda na nanuma kina na vosa. Ni sa sega na vosa, sa yali na iyau. Eda na, kevaka da vakaveiwekanitaka tale vei Vola Tabu, na noda vuravura a buli na vosa. Kevaka me a cava tale, cava, ke me tabaka mai vakapepa na Kalou, qai vaka mai, ni rarama mai, ni bula mai, sega. E vosataki. Ke sa vaka koya na Kalou levu na vosataka na vosa bula, o cei o keda meda qai vagaluya se vakawalena? Baleta ya na isolisoli, ya na noda iyau. Ke sa soli mai me noda iyau, sa dodonu meda maroroya, mareqeta, taqomaka. Ia, na iwalewale so ni maroroya, mareqeta, taqomaka, meu na qai sureti rau na noqu itokani, Laitese ni Kureciri kei Jose Waqavolavola, me rau na gole cake mai, me keitou mai veivuketaka, me veitalanoataki, tavuloni, serelaki mada eso na ivakasama me rawa ni veivuke tiko ga na noda vakananuma tiko na bibi ni noda siga nikua. Au sa na kerea kina, au sa na cava kina na noqu vakamacala, kau sa na sureti rau ena vosa vakaviti me rau gole cake mai, kevaka rau na yalo, drau sa kerea na gone turaga, gole cake mai, drau mai veitalanoa cake qo ena ulutaga me vukei tiko kina o keda na tiko na tabacakacaka, vakauasivi o ira na wekada era sarasara tiko mai qo na volamata ena noda Viti vata kei na veiyasai vuravura. Dua toka mada na kena cegu lekaleka ena dua na miniti, me rau na caka mai qai tomani tale vei tale. Vinaka vakalevu.